السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، ونتمنى على الله تكونوا بخير وعلى خير. نشوفوا الجينيراليتي سور لي فونكسيون وبالضبط لا باريتي. نشوفوا اشنو كاين في لا باريتي. الوغ السؤال كي تطرح هو étudier la parité des fonctions. Alors, c'est dire est-ce que la fonction est paire ou impaire, ou bien la fonction n'est paire ni impaire. Alors, dire que la fonction est paire ou la fonction est impaire, c'est qu'il doit vérifier deux conditions. Alors, un chauffe-eau. Alors, pour qu'une fonction soit paire ou impaire, elle doit vérifier deux conditions. Non, elle doit vérifier deux conditions. Alors, je vous les conditions. Alors, on a une fonction f de x égale par exemple ax au carré plus bx plus c. Alors, باش نعرفوها احنا واش paire ou la impair, alors il doit vérifier deux conditions. شنو هاد les conditions? Alors, ناخذو x appartenant à R et moins x appartient à R. إذا خاصها تكون عندنا x et son opposé doivent appartenir à R. هذه هي la condition الأولى فيها جوج حوايج x appartient à R et moins x appartient à R. La deuxième chose خاص يكون عندنا f2 moins x. alors فيما كانت عندنا x كنديروا لها moins x كتعطينا هي moins f2x. alors إلا لقينا la condition الأولى x appartient à R et moins x appartient à la condition الأولى اللي فيها جوج الحوايج. والشرط الثاني f2 moins x égale moins f de x. إذا في هذه الحالة هذه on dit que la fonction est impaire. La fonction est impaire. Et pour que la fonction doit être paire, خاص يكونوا فيها حتى هي deux conditions. Et la condition الأولى x appartient à R à l'ensemble R et moins x appartient à R. هنا la condition الأولى هنا x appartient à R et moins x appartient بحال هنا عندهم نفس الشرط. La condition الثانية هي f de x ولا f de moins x égale f de x. إذا إلا تحقق لنا هذا الشرط هذا on dit que la fonction est paire. La fonction est paire. La fonction est paire. Alors غادي نشوفوا des exemples وهما اللي غادي بهم باش غادي نفهموا. وهاد غناخذوا ان اكزامبل باغ اكزامبل غناخذوا ان اكزامبل بحالاش غناخذوا f de x égale à x au cube plus x. alors اول حاجه هو نقلبوا على الدومين ديفينيسيون غنديروا d de f égale. alors d de f هنايا غنديروها هي r ou bien كنكتبو sous forme d'un intervalle كتبها كما بغيتي سواء هاد الطريقه ولا هاد الطريقه هادي. على اول حاجه هو انك كنقلبو على الدومين ديال الدومين دو ديفينيسيون. وعلاش درنا ار غنديرو هنايا كار f est une fonction polynôme. est une fonction polynôme. alors إذا لقينا الدومين ديفينيسيون غنديرو الشرط الأول هو x appartient à R. بحالاش هاد x appartient هي ربما ما تكونش هي واضحة لبعض التلاميذ.
إلا خدينا مثلا x égale 2 واش موان 2 كاينه هنا ولا ما كايناش هنا؟ بيان سور كاينه. الا خدينا x هي 2 انا غناخذ ان اكزومبل x هي 2 واش اسكو موان 2 اسكو موان 2 appartient à R؟ بيان سور. alors هادي appartient à R au moins 2 son opposé appartient à R. اذا هذا الشرط الاول على x appartient à R et moins x appartient à R. اذا الشرط الاول تحقق. الشرط الثاني غنديرو f2 moins x. اذا فيما بانت لي انا x غادي ندير ليها moins x. غندير moins x لوتو au cube plus ديال l'expression moins x. اذا غتعطينا هاد ليكسبوزون اي امبير غتعطينا هي moins x au cube وهادي غتعطينا هي moins x. هادي je peux factoriser par moins غتعطيني هي moins x au cube plus x وهادي شكون هي؟ هي f2x. إذا غندير moins f2x. alors ملي لقينا f2 moins x égale moins f2x إذا الشروط تحققوا لينا بجوج. ملي كتكون عندنا هاد الحالة كنقولوا donc la fonction est impaire. La fonction est impaire. Est impaire. On va prendre un autre exemple. شوفوا l'exemple الثاني غناخدو f de x égale ولا خد g de x ولا لي h de x ولا f de x égale racine de x au carré plus 1. alors أول حاجة هو أن نلقاو d de f. alors d de f أنا كيبان لي هنا alors نقدرو نكتبو هو x appartient à R tel que x au carré plus 1 supérieur ou égal à 0. هنا ما عمرو égal à 0. نشوفو علاش. alors عندنا x au carré bien sûr quel que soit x appartenant à R alors هذا toujours positif حيت عندنا l'exposant est pair plus un autre nombre positif. donc positif plus positif donc كتعطينا دائما un nombre positif. donc نقدروا نكتبوا d de f هي r. اذا دومين ديفينيسيون هي هذه. غناخذوا دابا x appartient à r وغناخذوا ان اكزومبل مثلا غناخذوا moins 3. alors الا خدينا x égale à moins 3 واش moins x appartient à r bien sûr. علاش؟ لان الا خدينا x égale à moins 3 غنحطوها و نحطو moins 3 هنايا. alors je remplace x par sa valeur qui خديت l'exemple ديالها هي moins 3 غنديرو moins 3 au carré هي 9 plus 1 هي 10 donc racine de 10 donc الرقم اللي تحت من الغاسين بوزيتيف هنا ما كاينش مشكل. الا خدينا x égale à 2 par exemple alors 2 au carré c'est 4 plus 1 c'est 5 racine de 5 existe. donc هنايا خدينا x appartient à R son opposé bien sûr appartient à R. غنديرو دابا f2 moins x. alors فيما بانت لي انا x غادي نعوضها moins x غنديرو moins x لو تو au carré plus 1 اللي هي غتعطينا هي racine ديال x au carré plus 1 وهذه راه هي f2x. وعندنا f2 moins x égale à f2x donc نكتبو donc la fonction est paire. la fonction est paire لأن تحققوا لنا جوج ديال الشروط. الشرط الأول هو هذا والشرط الثاني هو هذا. on va prendre un autre exemple اللي هو g de x غنكتبو هنا g de x باش ما نتعودوش نكتبوها f de x. alors g de x هو racine ديال x plus 1. أول حاجة هو نقلبو على d de g كنكتبوها بهذه الطريقة x appartient à R tel que x plus 1 supérieur ou égal à 0 حيت racine ديال 0 bien sûr هو 0.
راه هذا سيت ان ايكواسيون دي بروميير دوغري غتكون عندنا هي اكس كبر من سوبيريور وكال موان 1 دونك دي دو جي هي من موان 1 انكلو حتى البلوس لانفيني. هنا إلا خدينا x égale par exemple 4 واش اسكو moins 4 اسكو moins 4 نكتب moins 4 ماشي moins x اسكو moins 4 donc خدينا x هي 4 اسكو moins 4 appartient à d de g non il n'appartient pas à d de g وبالتالي الشرط الأول ما تحققش علينا ديال x appartient et moins x appartient à d de f à d de g. دونك طونك الشرط الأول ما تحقق بلا ما نكملو بلا ما نكتبو f2 دونك غنكتبو la fonction g ni pair ni impair. ما هكا donc peut être ni pair ni impair. ونكتفيو غير بهاد الأمثلة هادي. إذا غادي نطرح سؤال. كان حنا ونيتيدي لا باريتي دي فونكسيون ولكن فاش غيفيدنا هاد ايتيدي لا باريتي دي فونكسيون هو الدرس اللي جاي ان شاء الله. راه ملي كان ايتيدي لا باريتي كتنفعنا في لا مونوتوني دي فونكسيون او بيان لا فارياسيون دي فونكسيون. ملي كنبداو نديرو الطابلو هذا وكنكونوا عارفين لا فونكسيون واش بير ولا امبير كان الطابلو اما كنختصروه واما كنديروه غير بشي طريقه. المهم غنشوفوا هاد الحاله هذه. اذا غنكتفيو بهذا القدر. لا تنسوا الاشتراك والاعجاب والسلام عليكم ورحمه الله.